A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Syarakallahu azim. Salam rindu kabakeh sugalo penggemar balerong di kampung maupun di rantau. Dengan izin Allah, kami datang Pulau Baliak membawa oleh-oleh peminan tangan berjudul Pitaruh Ayah Jilid keempat volume 1 dan berisi nasihat untuk anak dan gadis calon nak daru kandidat ibu pelanjut saku keturunan. Tarimalah dulu sekadar modal awal pembuka langkah, beko carilah tukuk tambahnya. Tidak saja dari buya di surau-surau, jua dari buku bahan bacaan, dan banyak bana di masyarakat untuk disimak dituladani. Semoga bermanfaat dalam menuju rumah tangga nan sakinah, mawaddah warahmah di bawah naungan derita Allah. Salam dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oi maninya udah dini kwambuki itirana anyone datan juaraya oi nana sabali onde da bagalan oto. Mano nak kanduang janyo ayah anak nan surang perempuan tabu sarueh ketinaman bijo senjek kedisamai harapan ayah jubundo. Ansu-ansu kamari duduk anak ayah nak ingin babarito bakato bayoyo baru diang bemuti-muti rai talipek keritambang. Jadi ya bagowa katulai bagiriak sadang panganalai tasimbah. Kinilah masuk kutikonyo ayah maurai memapakan pasan amanah Jepitarut. Coba simakkan. iyo ambo simakan. Adapun nan utang de ibu bapu kepada anak perempuan sepanjang adek jesara adalah hampir perkara. Manolah ragam nan hampir pertamu mahabang mengamaikan. Kedua bakekah turun mandi. Ketiga menyerahkan sekolah ju mengaji. Dan kehampir menikahkannya. Di masa musim kini nak, lah tiga utang nan tabaya tinggal sebuah halulan say, iaitu banikah baijab kabul. Adapun beralek melewakannya itu bangkali nindak mama kakok karajo dalam kaum. Baik itu konon dalam adat cupa tetagak kedisi say raginya minangkapau. Kau kenalah tahu juga nak, rimbo dialah jemupah kait buek dirancang jurun diangan. Lah bulek kato sayo antaro sebalah menyubalah kami sejiru berminantu. Iyo ya. Tinggal menanti kutikonyo membilang-bilangkan hari. InsyaAllah janji dikarang di bulan Syawal besok nangko. Sinalah kapa dilayakan masuk beralek nikah kawin. Sebab karena itu nak, mahanta bidua kesubarang melapeh anak berjunjungan. Wajiblah pulau bagi ayah ia menunjuk majari. Sepanjang uku aja jangko menuri alu aja patut martabat menjadi istri. Sapia dek nenek mama upia orang nan cadiak candukio balu buat dalam jebudi bepadang laweh juaka rimbun rampak di pengalaman. Dek beliau apunan kurang nak. Banyaklah pulau pengajarnya. Ayah memangku jauh gamu, mama membimbing jauh adaiknya. Ulu laki ambalau inggo tinggal di anak memakuakan. Ketahuilah nak, adapun kejadian perempuan dari patahan tulang bengkok rusuk Adam sebelah kidah. Baik itu menurut syarat tersebut di dalam tarikh agama bana mengabarkan. Maka joko diambil maknanya perempuan kembalan laki-laki ibarat pasangan roda ganding nan bak sayuk balik batimbasi nan timbangan tarajuno. Talataknya di sebelah kidah. Pahamangko sebelah kidah.
Disuo tampek suami orang memaci tampuak tangkai, kumandan di rumah tanggo ibarat nangkodoh di lautan. Jadi ilmu dek nangkodoh mengaji lawi baharulah, karena lawi dibaconyo paham jo angin kawa kisah alun badai inyola tahu. Satantang kakuk perempuan memagang kemudi di haluan memapah bidua jo pidoman. Taluak kualo alamaiknya menuju ranah pelabuhan di mana sawah tadi buang. Kok nangkodoh taguah dianjuangan gilo jo sorak jo perintah, jurumudi taat jo suruh mato tajam telingo nyariang. Patu disentak laya sampiang aluran kapal dibelokkan, atau merapuang sementara bataduah diulak pulau menyisiak di salo karang pandai bertenggang di Narumi. Makonyo nak, walau tak sama kedudukan balain tampek pakai tagak, namun orang baduo tanggung jawab menuju pantai tanah tapi salamai pasisia jumuatan. Artinya sayo balain sabu, searah balain nado, suriah nanajak dahulunya menjadi undang sampai kini. Itulah garan hakikatnya nak. Mangko istri sebelah kida bapantang tagak disuo. Singkek rundiang pendek bicara, istri bak wakia presiden umpama penungkek dek pengulu supir duo tiba di oto kopilot di Kapatabang. Tampeknya dirusuak kida usah melompek na disuo. Konon pulo tagak di muko padusi jadi pemimpin. Jangan. Nyampang gagang melampau junjuang nak situkar membawa oto angek lalaka dari tungku alamai kacau rumah tanggo ancau kebirau di duitnya. Walau samantang pun dah itu, usah pulo menjauh-jauh cogu walau jauh penyinduat. Ranggang laia jarak di batin lai sekandang tak sabaun. Atau mandudu mai kua panjang kama dihelo beturuikan nyato kengarai semutajun, usah. Itu batagah di ugamo tak cacek sepanjang adai taklid butuh temah namun. Binguang istilah orang kampung bego basur motawi. Jadi kalau itu di mana posisi perempuan ko ya? Mangko terletak di nang sadang ujung jepangka nak setimbang alua jepatu saukuran. Pakaikan raso jeparesu. De awak tagak di sampiang jarak nan bukan bantaro. Mako nyampang babelok kanan kalam nyato menyimpang kanan salah. Sintakan kok nyota lengah. Ingatkan kok nyota lupo jagokan nyampang takalok. Saratnya hormat jangan berkurang, jo santun menyapu liau tutuan lunak-lunak lambui. Setantang patuh ke suami menurut suruh jo perintah menjauh larang pentangannya, itu kesifat perempuan bawaan istri bayak-bayak. Sampai Nabi mengatakan, seandainya dibolehkan menyembah selain Allah, aku perintahkan wanita sujud ke suami. Baitu kaji nan badanga. Lahundang pulo dalam adai. Tagak junjuang tagak lesiriah kemano condongnya tungkek kekian gagang melili. Oh, mangkaswinya tunduk 100%. Bukan baik tu do. Sadundun adek jo sarak sabunyi dalam pituah ikulah bunyi pituahnya. Turuikan kalau nyabatua. Ingatkan nyampang tersalah disapu joko menyimpang. Tapi sesudah diingat dikanakan dipapah ke jalan luruh inyo marentak karejo, biarkan nak luli surang awak jan ijan semua karam. Ketahuilah nak, saat tantang banamu anak gadih, bak taluak labuhan kapal cobungo intayan kumbang, itulah lazim di alamku pasal biasa dek padusi. Tapi sebanyak-banyaknya kapal hanya ciek dapat bersawah. 2-3 kumbang melayuk saya kuasa 2 bulan hingga lain minta diharamkan. Mungkaswi ayah? Di masa musim bak kini nak, dek pandang pereso sudah dek ganggam pacik laharek satukan matu juati. Nan lia bi anak tabang nan jinak saja keripawi. Ibarat buah pentun orang ditantang tambang tabokek dibakeh tunggu apa nabangan. Pasaklah pintu arek-arek usah membuku paulasan. Hilang laia lupa di batin ijan di kana-kana ju. Yang lalu biarlah berlalu, yang tinggal hanya kenangan. Kini-kini ayah ngekkan. Sabalun langkah kabarayun tak kalau lenggang kabarara. Batuakan niat nawa itu pasang ikara dari Allah.
Jodoh lah sudah dahulunya sajak dirahib bundo kandung jalan tarantang ke ditampuah. Maka bacokan lafaz penyerahan pasarah diri kena satu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Insyaallah ambo amalkan. Dek jenangku takadiannya pasangan Tuhan menantukan. Tarimalah jo hati suku ijalah hati di Paragu mato nanusah di Parembang. Bersyukur jo kelebihan paga siangi elo-elo di sinan tuah tetonggonya. Basaba jo kekurangan umpang sisi lah nak nyelangko buanglah miang celakonyo. InsyaAllah nak nan guyah indak kalara dek lai pasak na mengungkuang nan condong alun karabah dek tupang tunggak menuet. Yo, paham ambo. Membantang titian batu jalan rayo lurus mendata menuju padang bahagia. Itulah resepnya pergaulan lama manih berumah tangguh. Ikhlas asa mulonyo, pasrah apa adonyo, baru timbul sifat kanaah terasa lapang dunia nangko. Cubalah pandang berkuliliang nak, mencaliak kiri jo kanan, lah banyak cerminan kabu ambiak tuladan ke pengajar. Dek mato paliangan setan, hawa nan pantang kalintasan na pasupan tang kerendahan di sinan bana cilakonyo. Nan bak samisa buah pantun, ulah menampak kilek kaco dibuang cincin batu intan, sapatah kaji basangketo di sinan surau batinggalkan. Lah di pangku mangko tagamang mendapat raso kailangan pasangan tagok urang ungkai. Oliang nan alun tantukar, marentak badayong surang, kiambang kesangko gurun lah lulih baru menggapai tangi apolah ke gunonyo. Manuna ganduang nyanyo ayah buah hati limpo berkuruang sumarak rumah nan gadang danga kan bana jale-jale simak kan bana nyatu-nyatu nak jale tembak alamainya. Ketahuilah pihak, adapun berumah tanggo hubungan suami istri indak lain indaklah bukan bahimpun urang nan badua bapalun laya jebatin. Nan bak gatah laki kain semiang tak cari tangga, makin sasah kian dalam antahku hati menyudahi. Bukan nan inggok kanji, ranggang diambun dan setitiak tegisia serak berserai. Atau bak campua ayah jeminyak setampek balain raso batin masisiah berparinggo. Tapi batamu karena niat, babau karena iman, macarai karena untuang. Si Karin sultan pengulu berbaju kesumbo hijau di jari tekanak cincin ilia kabaruah mukul jalan. Si Karin sultan pengulu berbaju kesumbo hijau di jari tekanak cincin ilia kabaruah mukul jalan. Bak putiang laki kaulu dipati lilin jambalau ke tangga raso tak mungkin entah ku Allah menggerakkan. Baitulah pinta doa ayah. Amin, amin. Perkenankanlah ya Allah. Kau layangkanlah pandangan jauh nak. Tukiakan pandangan nampiah. Banyak pasangan urak ungkai tulak belakang dinandata ulah di hawa nang kemuku. Alun tantu biduak kekaram nang kodoh tajun dahulu jurumudi molompek surang. Samu mencari kapal lain pasisya tinggal untuangnya. Cah carai sabanta kawin bajando setiap liku. Ko indak gugua dari tampuak suami memberi talak. Padusi merutuhtan dan menuntut meminta carai tangga-tanggalah rumah tanggo. Mangga kok sampai baitu ya? Sabab disangku bernikah kawin nan bak semisa perkuncian urang menggalih beniaku. Tibo di labo semogala nyampang ko rugi basi tangka. Kunci pacah kabinet bubar ujuangnya talak nama baco. Atau nan bak semisa nayak bendi kusia rangki kudo menyipak roda nan duo baliang pulo urang menompang bendi lain. Bukan baik tu nak. Tapi angek dingin samo ditahan, hati gajah samo dilapah, hati tungau samo dicacah. Bersatu di dalam suka, bersama di dalam duka. Patah sayo otungkek paruah habis daging tulang dirawi. Walau baalah penangguangan, biar diampeh dek limbubu hilang timbua di lamun ombak, samo berkayuah tapak tangan namun pulau dihadang jo. Ayah juga berumah tangga kok kironyo. Memang payah nak. Indaklah mudah jadi istri juru mudi di rumah tanggo kambalan hidup dek suami. Banyaklah rukun jusareknya babilang sipai ke dipakai. Menurut pandangan ayah, orang nan bukan cedek pandai.
Kaji rendah sekolah tanggung taga dipaham je menyimak. Adapun menjadi isteri guru besar di tengah rumah manajer di padapuran asisten bagi suami, bareklah baban dan bertanggung barek tak kama dilimpahkan. Tahu-tahu jo kedudukan nak. Pandai-pandai paci amanah pidoman usah dibelokkan. Nak nyoba suonan dicito supaya pacah nandiama, karena diri ingatlah tugas lagi jabatin setimbangan. Apa mau kasih ayah? Banyaklah orang yang menyangko bahawa nentuah dek perempuan hiasan badan dirinya ialah rancak rawi elok potongan sumampai sari yang berpilin taluak dalam tanjung menjorok. Roman segeh kulit warasiah kunyang alun putih talampau hitamnya manih menjalino. Abuak katua ombak berombak muka bak bulan nampak baleh, kaki nalungkai bak bilalang jarinya menduri landak. Bajalan segan jual lalai malenggang cakau-cakauan mato lindok kumbang betadua. Sengyang tangguang galak tak sudah menikam sudik matonyo kecepa duduan mandilau. Subhanallah. Maha suci engkau ya Allah yang telah menciptakan makhluk secantik ini. Tapi ketahuilah nak, Allah menjadi sunatullah sipai alam berubah-ubah indak nakaka di dunia kau. Nantagang kajadikan dua cakoboneh nanti kalesui tarang beransua jadi galau itulah adai bagi alam. Kuanyo rancak bakayunkan elok disangko salamonyo mudo pai tuo mendatang hilanglah tuah tak bakasam suami tagak berpaliang. Nambak pituah dalam pantun taluak bayu labuhan kapa ulando pulang di sikoci bungo layu kabunlah tinggal kumbang dan tidak inggok layu. Dek sebab kerana itu nak hiasan nan tak kunjung puda milik nang kaka selamonyo ialah menaruh barang sesuatu wujud nan tidak kanampaan inyo ado tekaca indak. Apa tu ya? Itulah inyo hiasan batin budi baso bayak perangai. Dek mudo jadi pakaianlah tuo makin paralu kok mati di kanang orang juo. Gampang lai kayo jugudi nak. Rimbun rampak je sopan santun baso nan endah pamenannya. InsyaAllah mudah-mudahan lawi dikundak tak bariak padang ditampuh tak barangin. Tak puji dek orang banyak sanjuang tibo tuah mendatang. Lilin ambalau dek suami jadi parakek rumah tanggo. Kini-kini ayah ingatkan pailo laku jo parangaina. Mului manih kucindan murah budi nempantang kajuaan. Tadi gadih selendang dunia bak rabuang sambil alun ranyah di bawah ati gadang. Sesudah menjadi istri dapat junjungan laya batin ansuan-suai duit mampe. Tahu dia dengan gendang seratus cangkah dengan kai. Besi tinah kalau mengecek. Batarati kalau melangkah. Tutuan lama-lama manih bakato di maparalu. Jalan bamaso bakutiko bukan serupa kumpayanyi di maliku di mata sampang. Jangan. Sekali-kali jangan. Kok galak usah mengakah mencaliak menaku-naku amato nan ijan di palia. Itu cilaku orang padusi kayah bana pandangan orang jatuh martabat perempuan. Adapun tuah harga diri asa bermulai di pakaian karena je penampilan. Mangkonyo sanangat ti ayah pinta je pintu dari bundo. Nyampanglah kawin suak nak usah baju sampi-sampi kain jarang tuah tersingkok konon tersimbah penaruhan. Usah. Ingat bana itu. Pakailah jilbab baju lapang malaga padu-padui. Gamak sadang patut terbau jangan sugalo berlebihan. Kau lahir rapek pagaran ladang nak tak mungkin taranak masuk. InsyaAllah bala menjauh selamat tinaman mudo sananglah hati rang bertahun. Yo ya, ambo paham. Salampih dan daripada itu, mangkonya jadi samparono basi nambayak diringgi lama bertimpo peti santan. Bayar yang akhlak jo ugamo sagandian budi dengan iman adat dipaku hukum syarak. Dek sebab karena itu, mohon harapan dari ayah, pakuai pasa agamo na, pa banyak amal ibadah sumbayang ijan dilupakan. Elok parangai alun cukui, sopan disantun alun sadang imalah jua palanggoi. Baalah bana ketaguahnya tagak menjulang rumah gonjong bau kia bermego-mego. Ko indah inggo disandi dirawang tunggak mencakam sio-sio menentang rapah.
Bagoyang di angin lalu maliwak dihampai badai kok kunun gampunan mahoya. Tapi nyampang rumah lai disandi taga adat batumpu syarak budi dikungkuang de ugamo, itulah insan sejatinya jadi muslimah luar dalam hidup diganggam rida Allah. Mancayo di peribadi, tarang sumarak rumah tanggo bendangnya sampai ke negari tahan juang jensi suami. Sehingga basuo bak kata Nabi, baiti jannati, rumah tanggaku adalah syurgaku, istri menjadi bidadari. Insya Allah, mudah-mudahan. Sebuah lai onak kandung pasan pitaruh dari ayah. Curiangan saja dahulunya nak Allah bersuriah bersipasin tantang kakuk karajo tugasnya orang laki-laki, yaitu suami mencari nafkah, menjauh kediampiakan dan indak kediadokan. Istri di rumah tangga wajib mauruh kelengkapan barang dan matah dimasakkan, baitu undang-undangnya. Dek sabab karena itu, tahu-tahu memiku ababan, pandai matok matunkan arih batenggang jenang sampi. Mulai mendari pekarangan halaman jerusuk rumah, taruh surambi ruang tamu ke belakang ke kamar mandi sampai ke bilik ketiduran. Susun para bui kameh-kameh, letakkan suatu di tampeknya. Patu ilai tampan tabau segeh barasiah nomor 1. Sehingga selesai matu memandang sajuk hati sanang pikiran. Tuah de orang punya rumah, puji talabuh dek suami sinan nilainya perempuan. Biar seketik dipadukan barang kasa murah harago indak salangkuk bak di orang. Indak masalah. Tapi ibarat orang manggaleh ke mana. Dek pandai mengaka barang mahatuk menyusun galeh, salusin panu hara-arak sakodi tokoh labalan juang. Orang nampunya mani mului labih pokok nemalampi. Baraja jahit menjahit, marendo sulam menyulam mengguntiang membuat baju. Indak bana menjawai upah, tapi sekadar untuk dipakai. Nyampang kok larak penjahitan tambah jetumbuk sekurangnya usah ke tukang jahit juga. Ba urusan masak-memasak ya. Setantang urusan dakwa soal memasak minum makan itu para lu wajib bana. Nan pakasiah bagi suami bukan ramuan angku dukun indah asimai mantu-mantu minyak sinyonyong bunga rampai. Bukan itu. Tapi masaan bumbu gulainya salero tibo dina lama di sinilah sayang tersangkuinya. Walaupun taruang dicubadak japan jopaku nan digulai jarian jopatai sambawo. Tapi dek kanai agak agiahnya labiah kalio sambarandang. Ulah dek pandai rang maraci, taraso asam garamnya santan jelado saukuran. Tak kicuah lidah begindo wapaluah makan papanya hilang sugalo jari payah. Tahu bak raso gulebana, tempe disangko dendang ju, lanyato tungku apang kasare sekileh cando pawayam lah tasanga barunya tahu. Nyampang bacarai talak duo untuang bakare sementara sinan datang dayo nalamong. Bukan rawinya nantakana, indak rancaknya nan marupo pangik lawaknya namanggilo. Oh jando japuk den surui dan rubah parangelamo indak den buek-buek lai. Rasailah rasai. Bakato orang candukio jadi pituah cedek pandai apalah garan pituahnya. Lupa-lupa cara basawah tingkek canjangnya kehidupan. Apa nyo nanti go tu ya? Pertama, sajak nendari mulai kawin sampai sekolah anak-anak masuk muda maurak tandan. Itu musim kasih-bakasiah saling asih istilah orang. Itu musim kasih-bakasiah saling asih istilah orang. Kedua, masuk asah mahasah menjalang anak kedigadang, sadang di tengah pesawangan sampai beralek berminantu. Samu mengakeh basi tungkin basensiang kain laki bini kayu liek kapak lamaja. Di sinan zamannya asah mahasah nak tajam samu memaku saliang asah kecek ramudia. Nan ketiga? Adapun nan ketiga zaman asuh mahasuah. Sesudah baban talapeh bajaklah tangga dari kudua menjalang tua mengarisia. Badan rangki darah lah dingin ngilu tibo panjang teraso perhatian maransuakan dua. Baganti-ganti maurui gilo menumpang-numpang ngangik nan bak sepasang anak kucing. Itulah masuk asuh mahasuah. Saling asuh basuh haluinya julo-julo kecik rang kampuang. Isi rundengan tapasiannya nak
Banamu pasangan idui pilin bapilin laki bini hakikatnya sama merasai. Sanasib sepenagungan sarantak sarayun langkah barek yuringan sapikul. Walau besilang adang-adang rata tak sampai baparinggo, biduk lalu ayah basibak kiambang betawi masamulo. Hujan rinai ambun batumpak kabui alun angilah tibo sinan sumara alam nangko. Agaknya itulah bahagia orang namukan. Rumah tanggo nan sakinah, nan mawaddah warahmah di bawah rahmat ridha Allah. Untuk mencapai itu ya? Banyaklah rukun jusarainya berbagai sifat kadipakai. Setimbang hak kewajiban saukua kari jusaruangnya sinan hakikat sabananya. Jika dikumpah dipaketek dapatlah ayah himpunkan 6 nan wajib anak pakai. Apa nanam tu ya? Nan pertama menaruh hormat sopan santun. Nan kedua patuh saratu dengan taat. 3 basaro bayoyo. Nan keempat samu tajun samu mencari. Nan kelima menjaga martabat namu bayak. Dan nan keenam sabar jo laku parangainya. Tolong ayah uraikan cie-cie. Aku yang pertama. Sebagai mano ayah katakan, suami itu adalah pemimpin. Pemimpin bagi istrinya, pemimpin di anak cucu, pemimpin di rumah tangga. Apa nan hak dek suami, kewajiban bagi istri. Mungkasuinya ya? Mungkasunya ialah menghormat, memuliakan, menjaga nama baiknya tuah dan sampai kelintasan. Kolai tapakainan ba itu nak timbul wibawa di dirinya kesah datang pamor malake. Di sinan mesin lidahnya tagak marawa pimpinannya tali pengabek lama ngungkuang. Ku dibawa cara baradai, suami sama je pengulu tampuak tangkai di dalam kaum ikutan di anak buah. Naknya gadang basa betuah beliau wajib dimuliakan. Diamba-amba digadangkan dianjuang diangkat tinggi. Barulah timbul martabatnya gadang di payung nan sakaki basa kaum pasukuan betuah pulau di negari. Maka nan daripada itu pupuilah colok si pemimpin jatuh merek hilang maruah bak batuang hilang sembilu. Kok tiba dia yang gadang ranggah kulai cetok di bawah kukuak nan tidak nyari yang lain. Musang maintai dari sama si kok mahampia lang bebega cabuh lalasuang di bueknya. Singkek katu buah rundengan nak tantang hormat ke suami itu perintah dalam syarak berdosa gadang melanggarnya. Basuruh pulo dalam adai sumbang tercalo padahannya hino tercecek dalam kampung. Biarlah suami kurang gagah memakai ala kadarnya indak balabiah badurang. Atau bansai indak memaci manggaleh di kaki limo karajo pegawai rendah. Biarlah apa boleh buat. Itulah nasib dia suratan tak guna disasalai. Namun baituna dek hak nyolai babarikan hormat istri tak berkurang. Timbualah pede wibawanya hilang minder joradah diri. Walau di pasar jadi budak di kantua suruh-suruhan, tapi di rumahnya jadi raju bagandiang ratu permaisuri, istri babudi bau gamu bini tuladan tunamoyo. Itu nancako nan pertamu. Nan kedua? Sudah tu pulo, adapun sifat kedipakai bagi si istri baik-baik ialah taat saratu patuah. Turuikan kata suami, antikan segala tagah. Usah pahlawan pambalintang ijan penyanggah di pembantah pantangkan kata nadare. Capek tiba kalau dipanggil sudiro pai kok disuruh pakai amalkan nasihatnya. Di hati ikhlas tanamkan, digarak sungguh nampakkan bukan karena dek tapaso. Angguk anggan bamuko masam membudek mengaceh-ngaceh turun tanggo sambil bermurai. Janganlah itu ndak baik tu, pantang. Kok bayi keluar rumah, izin dulu dek suami, ijan malasau-lasau saja. Berjalan mandok-andok, main dah merusuk-rusuk. Itulah nyatu balarangan batagah bana diugamu banyak daliannya pada syarat. Sarantak panggilan tibo antara bapak dan suami. Imbauan laki dahulukan tangguhkan ke orang gaek. Mungkasui puasa sunat adu ajakan dek suami. Orang gagokkan beribadah utamukan kandak beliau baitu surah ayah dangat. Ba kalau nyo salah. Tentu lawehnya adu batapi nak.
kok panjang babari ujuang panuah di bateh baparinggo. Usahlah pancameh bana sayang dan julu bulan jo bintang untuk adianan dan cinta indah adia karisau surang risau hati kita baduo. Antah de udah kok kini antah de kasihan jo sayang pasang kunya. Dia akan tahu dari mana datangnya cinta. Baku cindang de bagai asamu lono. Oi udah Apa dia oi? sehari resto setahun sayang ramu hati menangguang rindu antah kok denai karisau surang manangi bangsa juku lampu jameh mananti udah kapulang. Apa itu sayang? Usahlah pancameh bana sayang dan julu bulan jo bintang untuk adianan dan cinta indah adia karisau surang risau hati kita baduo. Antah de udah kok kini antah de antah lima kasihan jo sayang pasang kunya. Dia akan tahu dari mana datangnya cinta. Baku cindang de bagai asamu lono. Oi udah Apa dia oi? sehari resto setahun sayang ramu hati menangguang rindu antah kok denai karisau surang manangi bangsa juku lampu jameh mananti udah kapulang manangi bangsa juku lampu jameh mananti udah kapulang. Nyampang disuruh kenan salah, menampuah dosa kemungkaran melawan hukum syariat, usah patuah mangguak saldo buliah membantah dengan kilang. Lah laki jilbab baju kurung disuruhnya pakai rok mini, ijanam lah. Kesurau ditagahkannya mengaji, inyo tak suka memasang bete yang ketujuh, lawan. Indak badoso melawan ka suami. Indak badoso doh. Tapi malawan je sopan santun membantah jemulik manih
usah batangka bakatengkang kuno minta cerai. Tantangkan itu. Tak boleh. Pakaikan undang orang tua, malawan guru jo pituah, malawan mama jo kebenaran. Kalau melawan ke suami? Jo alasan. Artinya pakai argumen jo logika, jangan emosi si buransang. Elo-elo membuka kata, batarati kalau berundiang basitinah dalam mengecek. Siko tapakai bijaksana pandai bertenggang di narumi. Dan bak sanisa jo umpamo membunuh hula di pasamayan kok tanah jan sampai lambang. Panggado usahnya patah banyak pun tak sampai lesu. Tapi hulanya mati sekutiko. Sari itu ya? Sari? Ayo sari nak. Sesari membuka kunci. Namun tiok kuro-kuro bawa kunci, cari anak kuncinya. Sampai besok. Kesimpulan pitaruh ayah. Adapun patuah ke suami hukumnya adalah wajib. Taat kepada perintahnya itu paralu. Tapi sabateh di lingkungan hukum indak menyimpang dari syarat adat mengkawi dan talangga. Kelai tak pakai tak amalkan jadilah istri baik-baik di bawah payung ridha Allah. Mudah-mudahan. Nan ketiga apa ya? Adapun sifat nan ketiga basaro bayo-yo mupakai bermusyawarah. Di dalam rumah tangga biasa selisih paham sangkito silang pendapat. Ado kalonyo samukasui samusara setujuan carunya saja nambah tukar. Sayo balain sabui sairi yang indak sejalan nan surang di jalan pasar menuri labuh nan golong baliku berbelok-belok. Walaupun lambek kesampai salamai pulang cepai. Nan cie jalan meminteh potong kompas merusuk-rusuk capek tiba lekeh besuo. Tapi bahaya kadang risiko sio-sio utang ketumbuh tak kasihan negari kalah. Maka dek laki kareh kapalo nan bini gigih karengkang samu indak namu mengalah. Akianyo parang basosok sumpah sarapah waktu catak piang tabang galeh melayang jadi tontonan ranca kampuang. Kadang-kadang pedusiku nak egois nak manang surang namuah watagang urek lihia banyak kandak tinggi sangkutan. Lanyato galih tauncan gaji ketek cukik sebulan si mama banyak kandaknya. TV alah PCB pulo HP Nokia nanya minta onda bebek berkandak pulo. Atau besuo suami ceke sampili kiki balapi di pasar segala maha lado garam bareh lenayak balanjo indak baganja selero nak tinggi jo. Ado pulo urusan nempiang. Tadorong sasik mengecek urusan jajan paja-paja melukui segadang gantang. Sayang dia ulah salah sami indak menyambung dengan bak kabel miscommunication caro kininyo sampai heboh bekaru arang. Pendeknya nak. Adalah saja pangkabala ulu cakak induk sengketo. Itu biasa. Itu lumrah. Indak lawi nan tak berombak alun gunung nan tak berkabui paminan iduit tiap hari. Nan pokok caru menyikapinya. Kok taganang capek bandakan. Mailia agih bermuaru melimpah gadang mulareknya. Maknanya carikan solusi. Nyampang tiba sudi siasik tuduh dakwa salah sangko. Usah disambut je emosi dulu. Bersumpah berdemi Allah jangan. Tak perlu. Usah pula dibawa diam masak bodoh indak peduli cuek basuh gaulnya. Itu kan tanda orang sabar ya. Bukan di sini lah tak sabar nak. Kenalah pula basi pakak dipandam di lulua surang ke bilik dindi yang malatuhkan. Disingkuk ke orang lain di kakak kian kamari jolaki awak perang dingin. Salah gadang pihak. Itu bodoh rumah namanya disangkuk ubek panawa upeh jeracun dan kabulia. Tapi baa tu ya. Bawa berundiang elok-elok. Cari solusi berdialog. Agih badalia keterangan nan mungkin nan masuk akal. Santano awak tadorong takilau sasik juga wasui salangkah minta maaf. InsyaAllah di sinan karuah kajaniahnya basuo saya nalandai cakap usai sangkito hilang. Percayalah kaya. Nah, sebaliknya pula pia nyampang awak berbuat sangko gak percaya hati beratak weh. Kabar dibawa angin lalu atau asuang pitanah hurang entah ko isulah namanya. Tanyo suami elo-elo. Cari bana masuk nan bayak sadang kutiku bunga kambang bersuku bergalak-galak. Di sinan diusua di pareso klarifikasi baso kerenno. Oh, itu makasih Basaro.
Pendeknya nak, apapun saja persoalan panggulangi awak berdua jangan mahangok keluar badan. Basaro bayo mau pakai je musyawarah jo dialog menyelesaikan. Namun lah habis tenggang jo kalaka lama suak segolo ube jangan kecegak tambah pasu tapi yang kan pakai nampati ke kami ibu jo bapo ke mama di rumah gadang. Itulah orang nangka menjanjikan. Mudah-mudahan nan rata tak sampai pecah jan ol yang membawa karam golek ketibo di nan rata. Ketahuilah kan, kadang-kadang sengkito membawa rahmat. Lah basobo ujung jo pangka hati lah suri kanan bana hujan taduh kabut menjilah. Itulah pupuk kasih sayang, itulah seninya rumah tangga. Tapi bagunyi buah pantun, bidua pincalang nak rangtiku badayuang sambil menungkui, basilang kayu dalam tungku di sinan api mengkuidui. Camkan itu nak. Insya Allah, ambo pakaikan. Dengalah pula selanjutnya ikulah sipek nan kampek, yaitu samo tajun samo baranang membantu kakak suami dan tinggal menampuang saja. Setantang suratan nasib elok buruak sakit jesanang hino mulia kayu musikin. Allah petantu jak dulunya masuk di rahim bunukan doang. Tinggal dek kita menjalani. Nyampang talabuah kenan muju rasaki lai marandah ibu mewah harta banyak. Bersyukurlah. InsyaAllah bertambah-tambah baik itu Tuhan menjanjikan. Tapi pula kok nasib kurang beruntung, batenggang di banang salai nambak karakok menjek batu, kian sayut kemari senjang, mangku bersabarlah. Babanya sabar jurilah ikhlas tawakal menerima untung tak guna diratoi. Nan utang ikhtiar jauh sahu, sakit segiro ceri ube, ha Allah na menyenangkan. Kok bansai rajin mencari, wajib mengakeh jebekureh resaki Tuhan na menjamin. Oh, betul kecik ayah. Ya. Teraduk ke badan diri kau pia. Santano nasib lai tasimbah dapet suami yang memaji. Sananglah kami memandangi kambang Arabu ayah bundo. Tapi nyampang kok tibo ni nan nampo nak iduk nan angok-angok ikan mengakeh di ate batu mencotok di ate rantiang. Turun tanganlah bau sao bantu mendayuang rumah tanggo. Insya Allah. Umpamo tagak ditani satu ke sawah yo kapara pai menyabi bagu balu usah anggan bamiang-miang jan takui balas calacah nyampang berdagang banyago bantu di pasar di kadayan ijan malu ijan lagensi kok marau di kekilimo ataupun pegawai randah bertukang menjawe upah si tokar cengkarya oto gajinan tidak memadoi satulah awak bekuampe samu wakayuah megalinsam. Umpamonyo ya. Umpama ayah contohkan macam menggaleh lontong bubur samba mengenik di lapa orang di rumah jahit menjahit atau memacik julu-julu. Pokoknya apa nan dapat sahabat teh mungkin jo patui. Nan pangka halal tak menyimpang memakai jujur jo amanah. Itu saja. Nan perlu ayah ingat karena ku iyo sinan ketigonyo adu ampe rukun sarainya. Dan pertama dapat izin dari suami SPJ carukan tuanya surat perintah jalan. Dan kedua indak terganggu tugas rumah pandai-pandai bagi wakatu. Dan ketiga jago diri jago martabat luruh pai luruh pulang. Dan nagampe ciek laki milik bersama ulu duo berombong ciek. Isuak kok nyampang berasakin jan tibo sombong takabua. Di kaca langan labak langan awak membali ame surang indak tarago mengupakai ko tiambo ambo jepit tiambo nande udah bajijik jo. Itu cilu namanya tuh ya. Ndak boleh tuh, ndak boleh. Sebab itu kata ayah, nasibku badulah tantu nak. Dek mujua sepanjang hari, dek malang sekijok matu buruak disabui banyak datang. Suami sakit talatak musibah tiba melintang atau singke umur capek peminto ajalullah datang menjapui awak indak tagamang lai de Allah merasai dah ulunya. Allah hampe tu ayah tarangkan. Nah, ikon kalimu. Sabar jurila perangainya. Dulu kan Allah ayah baca tentang hakikat perkawinan membantu bangun rumah tangga. Ialah berhimpun orang nombor dua dalam ikatan nikah kawin sepanjang syariat hukum Islam. Dan bak gulo masuk kiai yang menyatu tak cari tangga berpalun laya jabatin.
Ibarat campuran dua warna, antara hitam dengan putih kini menjadi abu-abu. Mbak Sirah ditimpa kunyang jadi orangnya Sirah Pinang tangga aja corak dahulu. Baitulah pulau keadaannya nak. Dua sipai sama mengalah. Antara istri je suami kait bakai keduanya bernama dua sapilin. Namun di awak baru-baru mencuba ikolah baru. Tentu jalan selangkah belum sampai, pakuak sepancuang tak memutui. Sabar-sabar mencari paham. Perlu akatu beradaptasi, perlu proses pendekatan. Maka pihak sebelah nan padusi dituntut pandai bertenggang baganjua suri gak selangkah. Rela membungkuk sekapalo nak lalu badan sabatangnya. Paham jalaku parangainya, tahu ju sipai tabiatnya saratu arif karenahnya. Kalau baitu ya, padusiko selalu di pihak nan mengalah. Bukan itu nak. Iko kan kaji untuk istri, untuk suami balain pulau triko. Nah, ayat terikan. Taradok perangayasa sipai bawaan dari laya pola karakter jawataknya. Itu bendera surang-surang rumi manuka merubahnya. Umpamu gigih kare hati pemberang je pemburansang temperamental sangi pembawang. Patuah saulah lurih tabung pandiam tak banyak cencong laku sabanyak orang pulau. Nyampang balawan do sipai basobok kareh je kareh. Tabilah hangit bunga api angwih tabaka keduanya. Basuo pendiam je pahantok sinan hanyang disiko anok sunyilah rumah berkuburan. Santano dapet laki bagak pamberang panayat hitam. Pandailah awak membawakan ijan di sonsong ngalirannya. Sadang membubuang menggajuju pada peh agak sejamang. Beko lah turun sudah malantiang lah tadua hujan sadaro. Giliran awak meningkahi. Disiko ayah ingatkan. Ijan sugalo dikadukan. Kecek sindiran rang subalah di pasar di kijo urang anak lasak melapor juo. Ijan. Apalagi dibuso-buso alun disangai nyolah hangit konon disiram minyak bensin tampan teparun jadi baru. Hati-hati. Ketahuilah nak. Darah itu sama jua api. Setan asalnya dari api jua ia mengkonyo kalah. Pandai-pandai menyiram miopia. Dinginkan julu nak lambui kalau perlu jua ia matu. Kalau orangnya pandiam? Kok laki awak rang pandiam garak lamban lambek berkisah banyaklah duduk dari tagak. Pancang-pancang sumbu kompornya boleh nak angin suasana. Tapi jangan terlampau cukia overdosis cara ubeknya. Disuruh pai bademo kampanye bersorak-sorak berbalik awah penabangan bisa melonjak anak baji. Awas. Aku inyo para suati, para bo tipih telingo pantang mendengar kata sumbang. Agak-agak kalau berundiang pilih-pilih ke dikatukan dan sampai goyang antinenya. Itulah Peter Hayah nak. Minta diama dipakaikan sesuai mor dengan bawi setimbang gulo jo kopi sinan niamatnya rumah tangga. Sudah itu ada juga ya? Nah, itu nampak ngabisan. Yaitu layanan secara layar terhadap pihak suami. Adalah tugas kewajiban awak sebagai istri orang dalam menjaga maladeni. Sajak nandari minum makan, baju, pakaian, kelengkapan. Taruh lingkungan pergaulan serta amal ibadahnya sampai ke hobi pemenannya. Cakukan adalah ayah sabu tantangan sipai pembawaan gaya hidup kebiasaan. Indaklah samo tiap orang. Baitulah juo seleronya. Tasabui minum jemakan baragam kandak selero. Ada orang nan tak pemilih, apa ada terima suku nan pangkal lai kemangannya. Goreang ke goreang tak memantang makan jua buih lah suah juo kalio jari yang elok kana. Nasi talambiak jeta kari yang ayat tangik jeta dingin saulah tak banyak kincong. Ada pulon banyak kandak parlenteh tinggi salero. Alergi juga lepaku coba dak wai tak ajan hobinya kepala lawak. Kok tibo menggulai ayam nan gadih nan kunang kaki ayam kampung ngedabia surang. Tapi ada juga nan sadang elok indak memilih-milih bana sareknya usah talangga. Sare apa tuh ya? Nasinya putih berasuk, minumnya ngangek kuku, cacah garam bagatuk lado, ulam rimbang jegar yang mudo para luain dek beliau. Dan iko balain po ko.
Sembarang samba tak menolak, luar selain daun pintu segala daun dilepahnya. Ayam buliah itiak pun jadi, daging kudo jika berputih sadunya okey, sadunya lasuah. Hanya ciek pantang larangan, ijan bana samba malam. Walaupun gulai tenggiri asam padeh goreng ngarabu pangek kalui jedin yang lambok, tapi siso kapatang bangai sabinje aram ko nyo simpuh sarimah indak kemakan. Marentak pai kalapau jambata idang bertinggakan duduk temanuang tukang masak. Kuku ayam biru lalu marah ke dalam parah iulah tiba kurang semano ganti cahayo ne mendejo papa ganti cahayo apa Allah bakuku ayam biru lalu menyerang ke dalam sama iyalah tiba kurang sumendo untuk akak ganti ini mama kantine yuninya mama kurang mamike yo kurang balam tapi ke yo tigo gayo bapak ajo mande bahati sanan ini minantu yo alah tido gadanglah air ayo di talago ayo terserah ladang kurang iyo dijapuy kurang sumando Allah sumara ande lumanan dadang Allah sumara bakuku